No siema, ja jestem Niklaus, to jest Titanfall 2. Od razu powiem na początku, dostałem tą grę od wydawcy, czyli EA Polska, dzięki EA i sobie pogramy. Nie będę robił z tego serii na YouTube'a, żadnej już, bo nikomu się tego nie chce oglądać, ale żeby nie było, że nie grałem, to coś sobie zagram. Grałem w multi i jest spoko. Gra generalnie jest lepsza od nowego Call of Duty, chociaż ja w niej nie grałem, ale musi być lepsza, bo nie ma gorszych gier. Chociaż ponoć nowe Call of Duty nie jest najgorsze akurat. Ale ponoć to jest lepsze. Wiele rzeczy widziałem na polach bitewnych Kresów. Kresów wschodnich, to jest Pilot jest tam najgroźniejszym drapieżnikiem. To jest odbijanie wschodnich terenów Polski. Szybki i zwinny. Pełen gracji, ale zabójczy. Napięty, gotowy. Spostrzegawczy, Sprytny, nieugięty. Nieugięty. Miły, Piloci widzą świat inaczej. skromny, przystojny. Strome ściany są dla nich narzędziem zasadzki. Piloci walczą inaczej. Wyćwiczeni w zwodniczych manewrach potrafią wywieźć w pole nawet przeważające siły wroga. Ale to, co naprawdę odróżnia pilota od wszystkich trepów i maszyn na polu bitwy, to jego więź z Tytanem. Połączony z Tytanem może ustąpić tylko ogromnej przewadze liczebnej albo równemu sobie. Kresy są jedynym domem, jaki znam. Lwów, Przez lata IMC niszczyło nasze ziemię. czyli kto? Ukraińcy. Odbierało nam zasoby, zatruwało i niszczyło nasze planety. A to Ruscy. Zabijało nas za każdą próbę oporu. To Ruscy. Pomimo bitwy na Demeter i późniejszych zwycięstw, daleko jeszcze do pokonania IMC. Teraz służę jako strzelec w ruchu oporu i walczę o wolność Kresów. Jeszcze długa droga do zostania pilotem. Ale kiedy ten dzień nastąpi, mam nadzieję, że okaże się godny. Tylko we Lwowi. Ta la la di da da di da da da. Tak, tak. No fajnie, że zrobili grę o Kresach. Brakowało tej tematyki w grach. Spoko z ich strony. Naciśnij spacę. Tor przeszkód pilota. No to jazda, Cooper. Nie jestem żaden Niech to. Cooper. Statek musiał zresetować kapsułę symulacyjną. Ja Trzeba jestem ją Nicolo. skalizować. Zawarli mnie. Spójrz na światło. Wszystko gra, Cooper? Tak. Dobra, to zaczynam. Dawno takiego treningu nie widziałem. Stawiam łącze neuronowe. To coś podobnego do połączenia z Tytanem. Aby się czegoś nauczyć, potrzebny jest odpowiedni nastrój. No tak, Ociulinges. To te kresy mityczne? Bo ja wiem, że to jest bardzo ważne dla Polaków. Technicznie rzecz biorąc nie powinienem cię szkolić, ale widzę w tobie potencjał. Poza tym trwa wojna. Kto ma teraz czas na zajęcia? To jest kresowiak? Rozumiem. Dalej, przeskakuj. Czas przyspieszyć. A mam nogi? Pakiet skokowy. Oczywiście nie. Pakiety skokowe działają na zasadzie zmniejszonej stabilności. Gdy już pakiet dopasuje się do twoich Myślę ruchów, coś. zwiększona mobilność stanie się czymś naturalnym. Co ty dupcys? Nie mogę strzelać. O!
Ale aha, a jeszcze a propos technikaliów, jakby się ktoś interesował, to mam wszystko nadupcone na wysokie, łącznie z jakimś adaptacyjnym V-synkiem, Full HD, no wszystko na najwyższe. Znaczy gra graficznie powiem tak, ona jest jedną z tych gier, które są estetyczne, ale nic nie urywają w żadnym razie. Raczej tej grze bliżej do Call of Duty niż do Battlefielda. Jeśli chodzi o wizualia. Co nie znaczy, że jest brzydka, nie. Dobrej jakości tekstury są, o proszę. Nawet bardzo dobrej. Ale no spoko. Piękne miejsce, prawda? No, Tak wspominam mój dom, Harmonię. w sensie to gdzieś pod Tutaj Lwowem? dorastałem. O to właśnie walczymy, Cooper. O Okresy. świat wolny od metalu i smogu. Aha! O prawo do życia w pokoju i dostatku. Upewnijmy się, że pakiet skokowy działa. Chodzi o zwykły bieg po ścianie. Spróbuj. No, zwykły bieg po ścianie, nothing special. Dobrze, tak trzymaj. Tędy, schyl się. A, wślizgi moje ulubione. Prosty podwójny skok. Podążaj za duchem. Niklas to jest Soushibo. Odzyskaliśmy 1/4 obszaru. Panie, Ruch Soushibo by tak jest chciał teraz wyglądać. zorganizowany, bo dołączają do niego nowi ludzie. Ludzie tacy jak ty. Czyli ja jestem Ślązakiem Nimi uciekaliśmy, a teraz na Kresach Wschodnich. Ja tu jestem obcy, nie ten. Tak? Nie wiem o co chodzi, już się gubię. Yeah. w walce nic nie idzie zgodnie z planem. Musisz umieć korzystać z każdej broni, jaką znajdziesz. To tylko kilka rodzajów broni, z którymi miałem do czynienia. Ho. Czas na strzelnicę. Dej mnie to. Tajuśku. Tajuśku. Fajne. Podoba mi się ten efekt głębi taki, że ta broń jak tak blisko jest, to jest taka rozmyta delikatnie. To jest ładne. Ładuj broń. Aby zwiększyć precyzję, wykorzystaj celownik. Dzięki za protipa. Nie wiedziałem. Dobra, poćwicz ile chcesz, a potem jazda na tor przeszkód. Panie, jak... Strzelam prawie jak ten słynny specjalista od H1Z1. Jak mu było? Izajasz? Judasz? Izak. Dajcie coś konkretnego. No fajne, nie powiem, fajna zabawa. Ćwicz ile chcesz. No to przestań mi gadać, ćwicz ile chcesz, bo ja wiem, że mogę ćwiczyć ile chcę. No, feeling strzelania jest bardzo przyjemny. Kojarzy mi się z... W sumie z żadną grą, w jaką ostatnio grałem. Może z Call of Duty trochę. Fajnie, że jest taki HUD bardzo minimalistyczny i że liczniki są wbudowane w broń i... Mam dziś dla ciebie nowy tor przeszkód. Lubię takie. Czas wynosi 2 minuty. Zmieścisz się, przechodzisz dalej. Idź za duchem lub znajdź własną drogę. Za duchem czasu, rozumiem, tak? O to im chodzi. Sztak. Najważniejsza jest równowaga. Choć prędkość jest istotna, wypada też trafiać do celu. No. Umiejętności te ćwiczymy na torze przeszkód, póki nie opanujemy. Ale... Duszek... No. Pamiętaj, biegnąc po ścianie jesteś szybszy. Spróbuj. Tylko we Lwowi.
Ale to było dobre. Ale się czuję taki... W tej grze się czuję taki, jaki naprawdę jestem. Silny, szybki, zwinny. Gotowy do akcji, naprężony. Nabrzmiały. Twardy. No wszystko już chyba wymieniłem. Tak. Taki jaki jestem. Naturalny. Minuta 14, nowy rekord. Nieźle. Widzisz te tablice wyników? Pobiłeś rekord. Każdy Widzę. ma swoje słabe i mocne strony. Ja nie To mam kilka razy z różnymi słabych. zestawami broni. Jeśli chcesz poprawić wynik, spójrz na tablicę. Panie, lepszego Skoro już się nie rozgrzałeś zrobię. i chcesz prawdziwego wyzwania, możesz się ścigać z duchami innych pilotów. Co? Ostrzegę cię jednak, piloci, którzy nagrali te duchy, Dwa- są najlepsi w całym SRS. 25 Jeśli sekund. ich pokonasz, to znaczy, że będzie z ciebie pilot. Chyba ci dupi Możesz do łeba. powoli korzystać z toru przeszkód. Idź mi. Kiedy skończysz, Mów do pokażę ci ręki. coś wyjątkowego. Chłopie, mów do ręki. Dobra. Pa. Ale zajebałem to. O, koncertowo. O, nie, zdupiłem, dobra. Już nie będzie dobrego wyniku. Jaki fail. Oh my gosh. Ej, poprawię jeszcze. Pobiłeś Poprawiłem. rekord Komandor Briggs. Nie wiem, czy na długo. Jest bardzo ambitna. Jeszcze raz. Ja mam ambicje, proszę pana. Aj! Kurde, nie na dół, nie na dół! Dawaj, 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 dawaj! A! Niech no Anderson o tym usłyszy. Skurkowaniec. Dobra. Nie udupia 37 sekund. Dobra, co ja miałem zrobić? Poćwicz na to, że wyda się do kapitana Masz już Lastimozy. dość? Tak. Tak, mam już. Ej, tu są kwestie dialogowe, Jestem gotów przejść dalej. ale jajka. Dobrze, to ci się spodoba. Czas na zapoznanie z drugą stroną pilotowania. Z Tytanem. Wezwijmy jakiegoś. Titan. A w ogóle, chciałem powiedzieć... Najwyższy Chciałem czas. powiedzieć, że Jestem po tej gotów. grze nie miałem żadnych oczekiwań trzymam. kompletnie. Ale najpierw przyda się trochę więcej miejsca. Nie oczekiwałem po niej kompletnie nic. To mój partner, BT. Także klasa wszystko jest do mnie zaskoczeniem. Waga. Własna technologia ruchu oporu. Pierwszy model Tytana, który zaprojektowaliśmy. Nie musieliśmy okradać IMC. No fajne te Dalej, kresy. wezwij swojego pierwszego Tytana. Stepy akremańskie. Siema Titan. Spójrz tam, w górę. Tam jest. Dobra, strzelcu, przed nami chwila prawdy. Wyciągam cię.
Wyłączanie systemów drugorzędnych. Cooper, gotuj się! Co to się stanęło? Spokojnie, Cole. Daj mu chwilę. Dopiero co był w symulatorze. Wiesz, Aha. będzie gotów. Tak jest. Wszyscy na stanowiska. To nie są ćwiczenia. Mordują nas. A przynajmniej próbują. A, akcja. To była dobra sesja. W końcu się nauczysz. Zrobimy z ciebie pilota. Errora mi wydupcało. Ale nie dziś. Nie ma czasu. Lastimosa. Anderson. Skurczybyku, do zobaczenia. Dziś nie ma czasu na Zobaczymy nową ćwiczenia. planetę. Dziś A się może idziemy nawet nie ciulać. zginiemy. Nie, Widzimy się na dole, strzelcu. Powodzenia. nie jest ten dubbing najgorszy, nie rani uszu. Z tej kabiny, Cooper. Widzimy się w transportowcu. Coś mi dał za Beryla. Zalecany poziom normalny? Co wyście, głupi są? Co ja jestem? Co ja w gry nie grałem? Lol. Nope. Koniec ćwiczeń, kurde, mobilizacja, no. Jak w życiu. Operacja Pałasz. Pałasz. Beryl nie jest taki zły. Nie no, Beryl nawet jest dobry z tego co wiem. Tak sobie powiedziałem, Beryla. Żeby śmiesznie było. Drugie intro. Titanfall 2, tak to u was wygląda. Tam jest Titanfall. O panie, jak w Mass Effectach. Ethan Carter. The Vanishing of. Bady. Ojo? Wygląda trochę jak jakiś Latino. Kapsuła ratunkowa. Jednostka medyczna aktywowana. Pasażer. Strzelec Jack Cooper. Numer służbowy Jack Cooper się nazywam, jak miedź. Nie, miedź to jest Cooper? Chyba tak. Po angielsku. Objawy uboczne. Trudności, zawrót głowy, pośledzona Wydarzygo. O panie. Ej, ładnie, nie? Patrzcie. Tego się nie spodziewałem. Że tu będzie taka ładna grafika. Wiecie co, ja sobie to trochę ściszę. No to rycy jak ciulnięte. Przepraszam bardzo. Panie, roboty naszych biją. Dziękuję, dziękuję. Co to jest? Jakieś lepsze pewnie od mojego. Oje. Ten jest fajny. Gdzie jest wsparcie?
Nie ma wsparcia. Tu kapitan Lastimoza. Znam twoją pozycję. Kapitan Lacrimosa. Mówi wam to coś? Co to jest? A, to jest to ciulstwo. Ta kamera, jak się dziwicie, czemu ją w takim miejscu dałem, to dlatego, bo potem u góry będzie coś tam ja będę zasłaniał. A może czekajcie, może na razie ją dam tutaj, żeby to tak miało ręce, dupę i cycki. A potem sobie ją przestawię. Nie widzę problemu. Edycja na żywo. I na Uniklausa. Titan. Ło, na pyrę. Cooper, źle z tobą. Czekaj. Możesz stracić przytomność, ale to cię ocuci. Lastimoza, zbliżają się do danych. Gdzieś ty mi to wbił? Przyjąłem, BT. Ty świntuchu, ty. Uważaj, Cooper. BT, lecimy. Ooo. Backstab. Odszczelili go. Panie, przyszedł główny zły. Jeszcze teraz będą kraść zegarki pewnie. Jak Ruscy. Nie, ucho mu odciął. Mamy 18 godzin. 18 godzin, zanim Arka będzie gotowa do transportu. No nieźle. Ej, Richter! Zostaw te zwłoki po paprańcu jeden. Robota czeka, tak? Nie płacą nam za usuwanie ciał, dobra? Chodźmy. Nauszniki z nich zrobi. Kurde, dobre. Jaki śmieszny piesek. No tak to było. Powiem wam, jestem bardzo na plus zaskoczony oprawą graficzną w tej grze. Znaczy widać, że to jest takie wszystko nieruchawe i w ogóle i... Nie jest to BF1. Ale jest bardzo estetycznie. Ludzie Clintony. To jest prawdziwa forma Clintonowej. BT, przekazuję dostęp nowemu pilotowi. Łączę Bravo Tango 7274. Cooper, weź mojego Tytana. Weź mój hełm i pakiet skokowy. Żarty się skończyły. Opiekuj się nim. Jokes Arrowa. Zasypałem go kizlokami, żeby go śmieszne pieski z kosmosu nie zjedli. Siema Sven, witam cię na powrót. Cześć Wolframnet. Titanfalla tak, będę przechodził. No przejdę całego, jak już dostałem to przejdę, szczególnie, że mi się podoba. Dostałem jakieś super okulary. Magic.
No i dobre, i co? Trupy. Nie okulary, tylko hełm, tak. Okulary od Google'a, możliwe. Śmieszny piesek idzie. No, witam cię, Super Ścisław. Elo, elo. Dobra. Niski poziom mocy. Zdobądź naładowaną baterię. Kurde, i dlatego trzeba Niski power... poziom mocy. Ciekawe, czy z powerbanka by go szło naładować. Ja zawsze mam przy sobie powerbanka. Ja bez powerbanka z chałupy nie wyłażę. Ruchom ducha. Nie ma drucha, bo rucha. Co ten przy... Jo, to dupca, widzieliście to? Co to było? Pompa? Nie chcę. Dragon. A, miałem zrobić fajny bieg po ścianie i mi nie wyszło. Jeszcze raz. Pyk. No i dobra. Co przetransportować Argę, żeby wymienić jej obudowę? Na korbkę ładowarkę. Chcę, żeby bazy broni Nie byłoby to głupie. zanim wprowadzą drakoniczną. Kappa 1 na pokładzie. Kappa 1. Kappa 1? Do ośrodka testowego. Kappa 1, 2, 3. Hej, kappa, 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 hej. Hopis dusiu. I się wykopyrt. Kapitan Dynamo. O kurdyno. Leżeć. Mów do ręki. Tu kapitan Cole z 3. Pułku Grenadierów do członków ruchu oporu. Przenosimy się do nadajnika IMC. Zebrano hełm pilota. 772-981. Ktoś mnie słyszy? Sierżant Ezo z 2. Pułku Inżynierów. Przyjęliśmy kol. Przybędziemy do was przez oczyszczalnię ścieków. Odbiór. Rozumiem, zachowajcie czujność, bez odbioru. Dziwne to było, wyglądało jak z jakiegoś Quake'a albo Unreala, sorry. Tak to nieświatowo powiedziałem. Unreal. O, spoko woda nawet. Nie najgorzej. Ale mimo wszystko, jakby ta giereczka była na jakimś Unrealu 4 albo na CryEngine, to by dupsko urywała. A tak jest tylko... oporu, mówi generał Marder. Nie dałem mu pogadać, sorry. Myślę, że nie miałby nic ciekawego do powiedzenia. Nie, zamknęcie! Sorry. Zaraz. Gdzie mam wskoczyć? Niech... Leć duch, ty jesteś... A, no dobre. Jaskinia. Pewnie tam się czai smok. Pracujemy dla IMC, nie dla Bliska czy jego najemników. To IMC decyduje, dla kogo pracujemy. Znaczy co? Pracujemy dla Nvidia, oni mówią. Nieważne, kto wydaje rozkazy. Radeonów nie chcemy. Najemnikami czy generał Marder. My, piechurzy, i tak dostaniemy ten sam rząd. Ważne, żeby to ustrojstwo w górach zostało uruchomione zgodnie z planem. Myślisz, że to, co techniczni o nim mówią, to prawda? Czy ja ci wyglądam na jajogłowego? Ale jeśli to prawda, to ruch oporu... Co on tą broń tak krzywi? Przecież to musi być strasznie niewygodne.
Ej, dobre. Poddajcie się i złóżcie broń. Nie stawiajcie opon. Będziemy strzelać bez ostrzeżenia do każdego uzbrojonego żołnierza. No i zaszczelej. Ciulu, z godulu, lulu. Ja się nie boję, bo mam mecha i naboja. Pole maskujące. Ja. Ale to jest na chwilę, to się nic nie zda. Kappa, hej. Pa. Gong. Kręgosłupa wyrwać chyba nie idzie. Ci obyć. Nic nie widziałeś. Precz z komuną. Bardzo przyjemny feeling strzelania, taki... Nie wiem jak to ująć. No... Dobry taki. Fajnie, czuć, że wchodzi, krótko mówiąc. Nie masz namiaru? Se kup! Zabija się w tej grze i czarnych, i nieczarnych. Także nikt jej nie oskarży o jakiś rasizm czy coś takiego. Czekajcie na mnie, sobie muszę tutaj przesunąć. Poziom trudności jest trudny. Chociaż nie wydaje się jakiś super trudny. Murzyn na Kresach Wschodnich. No. Co, nie można? Rasistoty? Może to jest ten słynny bokser, co oni w Lwowie śpiewali, co się z tym Niemcem bił, a nie wiem czy to było w Lwowie czy gdzieś tam. Nie chcę karabin A, bodaj. Taki zoom mały. Co to za wyborowość? No nie powiem, do tych celów sprawdza się idealnie. Podwójny skok. No dzieci, no ja wiem takie rzeczy, no. A gdzie są kobiety? A chyba są tutaj kobiety. W Multiku na przykład są kobiety do wyboru. Myślę, że się gdzieś tu przewiną. O! Uh-oh. No i dobra. A, tak się zbliża, okej. Dlaczego główny bohater nie jest czarną lesbijką? Nie interesuj się, bo wiesz co będzie. Chodź. A.
srogie grzyby. Nie, nóg nie widać niestety. To jest poważny minus. Bardzo poważny minus. A w sumie dziwne, bo po tej grze bym się jakoś tak spodziewał, że będzie widać nogi. Mogę do wody? Mogę. O kurde, śmieszne pieski. Ulala. Głosu też nie ma. Nie, akurat głos, czy woda reaguje? Tak. Reaguje całkiem spoko. Bohater akurat głos ma. Ma. To nie można powiedzieć. Głos ma. To za jaja. Jak berety. Tędy. Trochę mi to przypomina taką grę. Wy ją może nie będziecie kojarzyć. Przypominam, że znajdujecie się na planecie Tyfon. Kontroluję... Gra się nazywała Haze. I ona wyszła bodaj tylko na PlayStation 3. Nie wiem, czy kojarzycie takie coś. No chyba, ale to bardzo, to stara gra, ona... Kurde. Ona przed Crysisem jakoś wyszła, z tego co pamiętam. Czy ona miała wyjść, ale nie wyszła? No, zgłupiałem. Tak, a opierała się tam cała na jakiejś takiej, kurde, substancji takiej. Tam się żywili takim jakimś tam miodem galaktycznym. Żółta krew, tak, dokładnie. No, stara gra, no. Z dzisiejszej perspektywy można powiedzieć stara. To stuchna. Nie chcę. Tylko najnowocześniejsze technologie. Strzel w beczki. Spodziewaliście się tego? Baterii! No nie wybuchają, bo to akurat nie są wybuchające, no. Statek James McCallum otrzymał rozkaz zniszczenia ośrodka badawczego IMC na planecie Tyfon. Kurde, ale jak tak to gram, to wiecie co mi przychodzi do głowy? Że bym sobie strasznie chętnie zagrał w tego remastera Modern Warfare. O kurde bele. Ale bym sobie zagrał. A polskiego Chroma. No, w sumie tak. Chrom też był o mechach. W sumie tak. No, Chrom trochę tak. Chrom chyba Techland wypuścił, o ile się nie mylę. Śmieszny piesek po raz drugi. Masz torcik tą gierkę, no to wiesz o co kaman. No jest trochę podobnie, nie? Tamta też była w dżungli i też się strzelało. Siema Jandril. Panie druhu duchu. Tak przeskoczyć. Także chcę. A, dobra. Tytan klasy Vanguard. Rzadkie cacko. Sprzedajmy to. Nie ma mowy. Nie takie były rozkazy bliska. Boję się go ani żadnego innego najemnika.
Chcą mi mojego mecha rozkraść. O, wygnoję. Tak się ze złodziejami robi. Niski poziom mocy. Dobra, nie peniaj. Już ci montuję. Kaj to się wraża. Half-Life 3 kappa. 2/3 Hej, mocy. kappa, Inicjowanie kappa, rdzenia kappa. danych. O, aż się Układ kolybie. optyczny aktywny. Ustawiam ostrość. Żyjesz, pilocie? Może ja. Tak. Kim jesteś? Jestem BT-7274. Tytan klasy Vanguard SRS Korpus Łupieżców. Możesz mnie nazywać BT. BT. Okej. Cool. Moje systemy się uruchamiają. 3. bateria przyspieszyłaby proces. Zostanę tutaj. A, mało ci mocy. Dopóki nie odzyskam mobilności, będę cię wspomagał przez radio. Spoko, przynajmniej tak głucho nie będzie. Chcesz gonga? Mów do ręki. Zdobyć dodatkową baterię. A, no okej, no. Kojarzę się teraz z tymi wszystkimi mechami i z Half-Life'a na przykład i tak dalej. Pamiętacie, jak się rzucało hasiokiem do tego? Do tego... zapomniałem, jak on się nazywał, ten z Half-Life'a. Ten pies taki mechaniczny. I on aportował. Zajebiste to było. Dog, tak, dog, dokładnie. Gwarantuje bezpieczne przejście do miasta. Co to ja miałem zrobić, BT? Potrzebuję 3. baterii, by osiągnąć pełną moc. Dog, no. Inaczej nie przetrwamy Tak, na tak, wrogim tak. terenie. Pilocie, nie radzę oddawać się w ręce IMC. Analiza tonu głosów wskazuje, że kłamią. Co ty godasz? Spokojnie, BT. Nigdzie się nie wybieram. Zrozumiałem, ale zalecam przemieścić się. Oddziały ratunkowe IMC są niedaleko. Spoko luz. Nie zostawię cię tutaj. Piloci muszą umieć manewrować w sytuacji, gdy nie są połączeni z Tytanem. Titan M. Raptor 3 mocno obrywały! Otoczyły nas siły IMC! Do wszystkich ocalałych żołnierzy ruchu oporu! Nie idźcie do oczyszczalni ścieków! Ale skakaństwo. Ah! What? Ponoć kiedyś był w AMC. Zajmuje się niezrównanymi myśliwymi, elitarnymi najemnikami. Dziwię się. Lampka wina domowego można oglądać. No to pijcie tam co macie smacznego. LOL! To mi wyszło. Jak włosy z głowy. Pilocie, moje systemy mapujące są znów sprawne. Przez zasadzkę znaleźliśmy się daleko od pierwotnego celu. Przebywamy na terenie wroga. Zachowaj ostrożność. Nie możemy dobra, tu zostać. Kurde, nie peniaj. Jak długo służyłeś pod Lastimozą? Kapitan Lastimoza połączył się ze mną 973 dni temu. 3 lata prawie. Żaden mój związek tyle nie trwał. Zapisane. Wiemy, że wciąż przebywają tu członkowie ruchu oporu. Członki. Was wyłapiemy. Wyjdźcie z ukrycia, póki możecie. Teren Prequela Harry'ego Pottera. A ja idę na Pitbulla dzisiaj. To wam powiem, czy dobry. i będziemy musieli was zabić. W ogóle jakieś tam ten Pitbull pobił rekordy w kinach, że przyszło ludzi w pierony. Ale że nie jest najgorszy. Achtung, Achtung. Pracuję w kinie, to tyle ludzi nie widziałem, tak?
No ciekawe w sumie, że akurat na to tyle ludzi poszło. Znaczy, no trochę szkoda, że ludzie na jakieś, powiedzmy, poważne... Znaczy... No, też tak w sumie nie można patrzeć. To nie wiem. No to dobrze w sumie, że poszli, no. Film nie jest ponoć zły. Ponad 850 000. O kurde, zjebałem. Co to leci? Tego się chyba nie da rozwalić. Jaki syf do sprzątania. No, domyślam się. Trochę masakiera. Dub, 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 dub. Pilocie, twój kombinezon ma możliwość maskowania. Dzięki temu przetrwasz trudne sytuacje. Ja wiem, czy dzięki temu przetrwam. Raczej taki bajer. Ale okej. Widzę cel, 20 metrów. Wow. Znów twarze Greya będą, tak? Nowa część jakaś będzie? Nawet nie wiedziałem, że tam może być sequel do tego. Tylko ja trochę... Znaczy powiem wam tak. Ja obejrzałem ten film nie w kinie. I obejrzałem go w jakiejś dziwnej wersji, gdzie były wycięte wszystkie momenty. Ten film nie miał najmniejszego sensu w ogóle. A myślę, że i z nimi by nie miał... No bo, no o co w tym filmie chodzi? Ani to śmieszne, ani to nie ma fabuły jakiejś porywającej, ani, no, dupcenie, no. Ale to jest dupcenie takie, no... Lepsze można se znaleźć w internetach za darmo, bez łażenia do kina, no. Szału tam nie było. Jakie te przeciwniki to tumany są, to jest masakra. No taka ich rola. Z lepszą fabułą, dokładnie. Bo to romans. Jakby on nie był milionerem, to by był horror o gwałcicielu. Kurde, ale jakby tak... to jest prawda, faktycznie. Jakby ten gościu na przykład, albo biedakiem był. Czaicie? Biedakiem, który zabiera babę nie do swojej rezydencji, tylko do jakiejś chaty w lesie i tam ją obwiązuje liną i ją wali w dupę. Przepraszam, że tak dosadnie, ale... Wiecie, jakiego by wtedy wydźwięku ten film nabrał? To by było oburzenie, hate stop to by się obesrał. Feministki by normalnie po nogach by im leciało. Ale że bogaty? To nie ma problemu. Nie będziemy się ukrywać. Ja was społek. To my wybierzemy się stąd. Nie będziecie spisani na siebie. No ale widzicie, no to jest niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe, że nadzianego gościa się traktuje... O, no ma hajs, to sobie wymyśla. A jak to byłby biedak? To by było nie tak ciekawie. No i to jest dramat. To jest dramat. Determinację, walcząc ramię w ramię, abyśmy wszyscy... BT, czy na statku jest ktoś żywy? Nie, skanery podają, że na pokładzie Jamesa McCallana nie ma oznak życia, ale wystrzelono 90% kapsuł ratunkowych. Chore psychicznie, Zatem dokładnie. wciąż jest nadzieja.
Exactly. Kto bogatemu zabroni? No właśnie, nikt. O to chodzi. O to się rozchodzi. Ale powiem wam, że ten film ma tak głupie zakończenie, że no, ja nie wiem tak naprawdę, ja nie wiem, no nie rozumiem. No to jest film o zboczonym gościu, co babę musi ciulać, bo inaczej mu nie pyrgnie. No to jest takie streszczenie fabuły, tyly dyry. A reszta to tak jakby tylko jest taka, wiecie, taka otoczka, takie sranie w banie. No, takie są fakty. Widziałeś film Nerw? Nie, nie widziałem. Zrozumiałem, ślązok oddziału ratunkowego Gamma. A to mnie wołają. Do wszystkich ocalałych żołnierzy ruchu oporu. Oddajcie się w ręce władz. Chyba wolicie mieć do czynienia z naszą piechotą, niż z tropicielami grasującymi po lesie. Nie strasz, nie strasz. Pilocie, nasza pozycja jest zagrożona. Co ty dupisz? Faktycznie. Ale niegodę, jakbyś miał Franska, też byś wypróbował. Ale ja mam! Hopie! Jo jest w tak długim pożyciu, że tyś nawet o takim nie słyszał nigdy. Ja ten film oglądałem z kobietą swoją i żeśmy się wynudzili w sumie. Szału nie ma. Ej, ale nie ciulej mi tak. Arrrr. Te drony to zwiadowcy IMC. Posiłki wroga zaraz wyruszą. Musimy ukończyć tworzenie łącza neuronowego. Zamontuj ostatnią baterię. Zapakowane. Pełna moc. Pełny mocz. Pilocie, musimy utworzyć łącze neuronowe, aby kontynuować. Wsiadaj, gdy będziesz gotowy. Czy to będzie bolało? Chciałem ci na pukal wskoczyć. Jak to się... Aha, dobra. W porządku. Protokół pierwszy. Połączyć się z pilotem. Tworzę łącze neuronowe. Trochę strach jest. Tworzono łącze pilot Tytan. Strzelec Jack Cooper potwierdzony jako tymczasowy pilot BT-7274. Stres jest, no. Protokół drugi. Wykonać misję. Mój rozkaz to kontynuować operację specjalną 217 i spotkać się z majorem Andersonem z SRS. Zbliżają się oddziały nieprzyjaciela. Protokół trzeci. Chronić pilota. Mam zdupiony ekran. Tarcza wirowa włączona. Tarcza wirowa wychwytuje nadlatujące naboje i rakiety. Zwolnij przycisk, aby cisnąć w przeciwnika schwytanymi przedmiotami. Cool. Mi się to musi załadować. Pilocie, wyrzutnia Akolita jest aktywna. Ta naramienna wyrzutnia namierza kilku wrogów naraz. Im dłużej przytrzymasz przycisk, tym więcej celów namierzysz. Faktycznie.
stawną i łącze motoryczne ustanowione. O! Pilocie, wykryto zrzut drugiego Tytana. Przygotuj się, będziemy musieli się przedrzeć. Tytan A? Super, dobra, jesteś tego pewien? Jesteś tego pewien? Zaufaj mi. Are you sure? No ho. Cydan ruchu oporu, numer BT 7274. Ukrywam. Nieźle, pilocie. Nieźle. Łe? Dobra robota, pilocie. Nasza skuteczność bojowa wzrosła. Pilocie, w drodze są kolejne oddziały ratunkowe IMC. Jeśli chcemy przeżyć, musimy kontynuować naszą misję i dotrzeć do majora Andersona. Do tego czasu jesteśmy zdani na siebie. No Zaznaczam dobra. pozycję. Spotkaj się z Majorem Andersonem. A kaj ten Major jest... A tam, dobra. Potem już nie będzie takie łatwe. No i dobrze. Na razie jak na trudny poziom to jest trochę łatwo. Nie, spoko gierka, podoba mi się, fajnie się gra, relaxing, takie akurat, takie fajne. Dobrze się bawię. Space. Krew i... Pilocie, IMC będzie nas szukać. Rdza. Jeśli chcemy przeżyć, musimy się spotkać z majorem Andersonem, który znajduje się 60 km stąd. Musimy improwizować i dostosować się, jeśli mamy przetrwać. To daleko. Dobra, ale z kampanii to by było na tyle na razie. I bym coś, bo robię materiał zbiorczy, czyli pokażę też coś z trybu online, żeby nie było, a do kampanii sobie potem wrócimy. Chcę, że tak powiem, całe spektrum zaprezentować. Dobrze, graj, wyszukaj grę, zagramy sobie, mamy kilka trybów. Do ostatniego Tytana, obrona umocnień, a damy sobie obronę umocnień. I niech nas gdzieś dołączy. Na YouTubie są już testy klawiatury z Biedry, widziałem, ale to nie zmienia faktu, że mogę... Znaczy ta klawiatura ponoć nie jest najgorsza. I ja ją chyba sobie kupię. I też zrobię test, bo jak wiadomo, całkiem spoko ci poszło na Nvidia. Ale całkiem spoko to znaczy, że mogło być lepiej. Kurde, to muszę się poprawić. No i tą klawiaturę chyba sobie kupię i zrobimy test. Żeby coś tam... Bo wymieniłbym sobie tą po prostu. Starą, stareńką. Wydupconą już. Ja mam bułki z Biedry i... O! Jakiś tam... Słyszę, że donate się posypał, ale to nie na tej scenie. W sumie nie wiem, czemu to słyszę. Ale dzięki. Czy był stresik o 14? No nie, no stream to stream. To akurat nie jest bardzo. Kresy zasługują na to, by przelać za nie krew. Powodzenia. No to powodzenia gienia. Przejmijcie umocnienia. A to dziękuję pięknie. Przepraszam, że nie widać, ale to jest scena do nagrywania. Na niej nie ma dodatkowych rzeczy. Co oni robią? Aha, oni tak sobie do siebie strzelają. Dla jaj. Dla jajek. Wzmocniony, dobra robota. Dobra. Krab jakiś mechaniczny. Na ekranie jest trochę dużo rzeczy, nie? I tak można... Chwilami można zajoba dostać. Przynajmniej ja tak mam, może to inni tak
Ja nie przepadam, jak jest tak nasrane na ekranie różnych powiadomień, liczników, ciulików. Dobrze, że tego nie ma w singlu. Znaczy w sumie to jest taka gra, o, wiecie, o wielkich robotach i szybko biegających ludziach, także... W sumie teraz się nie dziwię. No nie dał mi granata rzucić, no. No mechach, no ja tak powiedziałem, do żartu. Żartobliwie. Zadyszki nie łapią, no. Miałem takie super buty. Magic shoes. To ma fefek. Mamy niewielką przewagę. Niewielka przewaga. O, tu mam takiego speeda. Jak naspidowany. Bierzemy to. Bier ten szajs, bro. Strasznie szybko się zdycha, tak. Ginie się szybko i sprawnie. To jest moja broń do niszczenia ich. Aj. Dobra, ściepna se tytana. I jadymy do rana. Przejęto A. Wróg przejął C. Jak w życiu zażywasz, przegrywasz, dokładnie. Patrzcie, moja gwiazdka z nieba. No i jedziemy na manualu. Hehe, pozdro dla kumaty. O, tytana zniszczyłem. W sumie to był przypadek, ale spoko. Ło, 3 tytany. Razem takie Titan Fall. Czaicie? Titan Fall. Że pełno, że fall. Dobre, nie? Niedobre? Wzmocniony, dobra robota. Nie, no dobre. Przejęty. Ciulej mu, ciulej mu. Ha! Jeb, jeb, jeb. Ej, dobre to było. Mamy niewielką przewagę, podkręćmy tempo. Zerwałem. No to cieszę się, że wam się podobało. O kurde. Dobra, Dawid, ino wyłaża za niedługo. Ale zobejrza, jakby co to spoko, dzięki. Ino jo ida zaro do kina. Robię na pitbulle. Patrzcie, jakie wielkie jajo. O kurde, o kurde. Ciul ci w pysk. Ciul ci w pysk. Ciul ci w pysk. Ciul ci nie w pysk. Do kina czy na film? Hehe. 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 Na film do kina. C wzmocniony, dobra robota. Kurwa, przedostatni, ja nie wiem. Ja nie wiem, jak ludzie tu grają, że oni są... Trzeba mieć oczy w dupie.
Jedź pan. Świetna robota, pilocie. Mamy co trzeba. Weterani Skoda. Zwycięstwo. Dorżnąć watachy. O! Witam Titana, jak tam Pulok? Zmalał urósł? Ło jak... Sponiewierało. No i odlecieli. To sobie ktoś jeszcze walczy czy coś? A nie, koniec, dobra. No nie byłem ostatni, 100 punktów i byłbym wyżej nawet jeszcze. Ale nie, ale nie. To dużo różnych statystyk. Mi się nafolowały jakieś tutaj wskaźniki. No i dobra, no i tyle. No i tak wygląda Titanfall. No mi się podoba, spoko jest, będę se pykał. Tyle z mojego materiału, wrażenia zbiorcze. Napiszcie jak tam wasze. Ja się żegnam. Dziękuję. Można zostawić łapkę w górę. Pa, pa. A, tu mam zatrzymać nagrywanie.